Mwancho mwene nakore ni asomoro beligwe CHIGOSORI-A uchakire Jumamosi yao kuchaka chinsa 10 weka chinsa 12 tokwanira mangana mange ye CHIGOSORI korondere roiga asomoro belio bene bwe CHIGOSORI maite emyaka mingi yetire kere Shabana yarenge me Premier League abange babuli bali CHIGOSORI me Shabana kaiba chiete bali tu amaite osiba manyire emyaka eri emekoro kaibale rero iganyona irire esabali yane ntambe kukachinsa muchia kiendege ngo chigokwana noyomo w'abagosori abakoro be timu ya Shabana agontebya akamanyakanire unele talia Omote na tebyo motoyo Omote kioyo osenga iriwe tatebye ile talia ye umuganoye ugumwaye ya Shabana ne timu chiria bete maega yogosoa etimu ya Shabana mbuya muno mugaka twadalire sana makoli mbaka twayikira ngine unakibo bisete go cha maega iga wana asengenjo morarienda tebenga asengenjo abanda bange batwebete ande intu twarenge chiro asegushiengima ekora Shabana chinga kichiriwa yamanyikanite Shabana tole bobe intu abanyene inche oyo mobega na jagitu mpira igo na jagitu mpira 1986 ngoto teyore ane wateba emwebire twebire wateba siki mwebire andake kolende bali botuli liboniga umugaka wateba litali no Omote andake litali aondiriri na Omote kairiruwete bono amalieta ne sibana te kondokera edia malieta ne ngor ku Sammy Ondabu Omote dieta gento na rokere tu Omote igo na rekobega jigoli far post ko era na rekotangika asoma ene no boli kusienge mana mbali bamanyete na rekotangika ko era ona rekwakumbira munantagete nane na kusombira ngere ligambe kemutu different yo yare kubwata bi tayo ko era bange babo mnabona baro tware konyona bagujigoli maya chabo pli walis nkomera na tware ngebone karende kuru Shabana nande bone kerana akora kuru Shabana karengu na kwiru chitimu chinde kuchiga kerana akora kuru Shabana nkagenda karana Shabana nkagenda timu ikorokunga Ruiru prison Omote utarangira buyuni ni Ruiru prison andake aige oteba nkwali kubwateka namba kie kwali kogoso iko nare kwaka forward line kuchakira number 7 toje number kianda toje number 11 eko na ringe winger offensive matata sana andake nimete magayo mose utebere na mbango kosolia daki kukina nimete kenekewa kaiko medro bateke wagienkoyo asengenjo kuru kare nchaka tumpiro ne kona anste kora na enare kuru eredi ngabao wilva fusi mulamba chinga kekerendo mwana moke eredi kare kutangasa yuretiki chiredi chiarenge chichibao kare kora ngitu kabikiru mpira bona nje kare naringe primary nare wakabaka nakora nationals no tu arwaka na my colleague nani Ened Motego tumira na kuru kiendege primary school pone kana nare okuru mpira muno yonga tamani ngakina njengo kora na njenga nse kuli kwa Chiga City pono from there Eslon Manduku akachake timu ya KC United ekera na anda Sammy primary ro sona wa college bona kuri kana gora matem 1983 secondary primary into to gorde CBO moiso nkagenda Sameta boys 94 yani 84 no njo 84 mwani nkaruororo ngo yarenge Sameta ngoyo igongire nchieto na max because ina edita by that time point jarenge 36 bono na bwate 21 points wow bono wetane average average bono bakamana gon consider because of soccer bono nkairwa Sameta kera na Sameta form 1 form 2 form 3 KC United yakaba formed edingwa katori nda secondaries konde form 1 tayari igonde first 11 as a school team form fewe tikukwa beko ndo na by that time ji school kwende yaringa baka form 6 yeah bono from there kera yabaga abu kera team yaba formed ya KC United nkarangera uguchionga choino konde secondary ngako 86 tindi kutangeka 87 ngabe top scorer Nyanza okay ko era abantu bari bamanyete no igumusuko kuboli bono from there team 1988 KC United ka because of asengenje twara ko soiri twanyanyaso Manduku akagive up akatie team telate bono Eslon Manduku Emma hospital andake meke yole primary yole secondary amadagara to kwanira Messi Ronaldo ngeke yumali takia oboire nsenge benga kiyo by the Omote nickname no Omote abasore abande bechize Chelsea ko mbaboro na dinye mbabo Pele para ibarenge ngaki by that time balinga baboro chize Chelsea ko baboro cha Roger by that time na balinga obono Chista babo Maradona babo nani Diego Maradona abuna bona abantu ndende balinga chinga kiecho to ko 92 tamani ngakitoko babuna tobe muna barabu Kenya iga rende Kenya iga
bono Kenya iko muntu lengo abantu nandi tuwasigite babo JJ Masiga babo babo Simurambo inateba babo tumane ko nga babo kare bono tuwachigocha abona bubu chinga kiecho na ubalenge chiro babo ka chiro nabwo abunkorenge nabwo abalenge buno olunga babo matukaya Michael Olunga ego wana kwa rule UKC United nando le Summit skuru unakiona kurwese skuru kwanda one se club boronge na kisa bale yebete bone sabari yebete iga ekerende intase ekerende skuru Summit bono ngwaga na lenge nande bono by the time gara tuwari kubumpira iko na reko joru ne form 1 na to muna chikora ranga kichi skuru ziri kari kwaga uchiase kwende by the time yari ko kunyansa province by the time mwari molengo mwedi masari kumutanya amana ko njora njikoro umupira ekera nakora kuruwororo bona ekera Kisi United yaba formed mba manyete nga omwaki nakari kurusameta egere nkachor kuruwororo bona nari kuru skuru naja nako umupira nanaira ne skuru ekera nakora form 4 nkagenda form 6 bone ngakiyo form 6 akima njega nakora form 4 nkagenda Kisumu Bubble Works 89 nkabe top scorer Nyanza nande nkabe top scorer bono 90 nari join Sabana motu community agete Kakamega Sabana bandagete inkuruwaniriro bono abunde bono nde keki hot cake inkuruwaniriro nkarwa abantu bakamatenga etakuja oli ku Coca-Cola nkarwa tepes digangenda ndi gurende Coca-Cola ntige ministry bono kana najaga Sabana bande bono ngitoko kora bono twakoira umdosha na gwakana chibese for meanwhile ngabatena na mwaji kokora iga nkaiwo mwadi vakuru kumalitonda aba delete nongo agitinere ko 90 91 92 93 wakoreka siso mwadi vakatu wanda getina Shabana iko no tole kabisa pono ndojete baka jinsi je kujijabo Tanzania ko anda toro tuwaji ko anda chi friendlies tukanda Uganda chi bono tole chi hot cake chibija nimbwata ni koro wade motego igarenge mosani oruro Shabana oseno alenge ko nyoro chire pre-wali 1988 watime kebere kararuro bona muntu tuwalengenera Richard Otambo Enedi Nyandro Telete Choni Orale abona butorororo pitango ndiye kitele Telete so birega Nyambali erenere urenge goli kiba yetu andake enga kiyeyu na Kishabana yaringe ntwarengo wabange mbarengo na Kishabana yaringe na kiyasikire Kenya iko yasikire because egento yasikire iko twale kwa kumupira ngwanya ngoli maya tokonyora nari chiabo goli maya chiri chabebs na ile bono Sabana nariere hot cake bona kare to kono Nairobi etime kare yaro gocha by sambira bande bande to kurwane sei esle kare gocha margo kare to ga kare to kare ile ntuji sei jigana to kurwane geti chinga kiejo omupira goli osikire Sabana kwa yasikire bona kare to gocha to bwate patata mtu ari utumeke kwende akamba pass kwenye ndura kuruwe mini pass nere ayuto gocha later kare to wale gocha na akamba abantu igwete nse sale tege tio taru tege chinse okay for 15 minutes to vegete goli to relax the bona ngaya wase kwa sababu by the time ekere tu ariko 500 allowance win na ichira chinyike sana emyake by the time ko de chine chibeze town yetu ariko ragera free hotel ndo simwaenda Shabana bali kwakana wakanenga ki wakana Shabana wakana wakana mwaki arafu naro tu ariko nga Moses Murate late egere ani monta mwedarasa ukurumaise because iko tu ariko zabanga lero ne biasara tole okay ngwa ine weekend tuwate mipire ebere ejinto matenga ne rwaya mutu shekerete umusara ngando manya baita de megaro kuli ne gali ko takiati na kali ne singisana baka kikati iko ikomine kwenda na kurudi iko chibese cyarenge cyamana baita time nimete cyose cyange cyintindi sana andake ngoli kikwa bungete utebe maka wale kwa bungete Shabana yonye bungete chibone chinyinge bungete kotatike go na bungete penalty kara yaje de garna itu penalty yano nero in my life baka bona ngo nyenyura penalty kara tu reunion ya tubuire yarenge Saturday nga yale ko reunion yayo ku Nairobi bono Sunday ntobwate Public Works yantagere mutukomu yariko ku mutukomu Kakamega penalty gatokea abantu bonsi bakanga Shabana reunion mutukomu Kakamega mutukomu kwale ko salivana bono ne game tole bono ina rego na begete no nje nkwinyora ni my life because egeko wana kwenye tuabwiru bono obwo mbu arenge nga penalty nane umuntu abantu bakaja kwobwa abantu baja kurusiku omote stadium kusi stadium ngabwate penalty ngade tokeni yapa wata nifunge ibao ya hapo sereke ngagenda ngabeka penalty ngabeka inse
goli kiba yari kubuire egetige gakira kiri gakire dense kirete kiri ndete kuikora ise nanto bekeye ndete bwe ngamana ko bwana goli kiba ngondangiriere paita baba semenya be no torera borobu babo tambo choni orale bona ngabwata ngabeke penalty ngatabaniga ali nkobeka finally gona nyagete ase postiga noje ga ase postiga wala tegol kipeso waka ngai gochi waka tamanyeti tomotebe ngakiko tebyo muntu ketenera go bime tabwate nkanebeka ga aliase ga top corner ga aliga okay baga bantu bakatenga ki kai egarabone mpiro ko kwatia abantu babotinga ya aliete ribodi kana kunarera no maene no mote anafungia bao mali anataka hivyo abona akorete ibintu ngobinebi urandake nimete no matumuga no mutambisa nese chitimu kwa beire kolende andake in season kigo sengi kombe kikiri umugetibu no mogosori bikombe kiyumugetibu no mogosori ninyi mugetibu kombe binge munabone kerende kerena Shabana nagenda Transcom of Nakuru ntwage to mupiro kikoso ebikombe ne binge ikide kombe no ane kwento tebona ase kera turi Shabana ntuimugetie league kwa kirise league tari ngenda Shabana mugeti Kenya Premier League ntwa korete number 2 nandu agora number 3 igonto korete nto korete binte bingebyo ndujite Cab Warriors nto korete binte bino tore no tu arenge igo igora anto ite tamabati bono ege kombe kende nantu irete mutcom kikoso go Transcom Kakamega kera tu agete Kenya ngima ekirango nto imogete kikoso egara chiti mcharengo tuwabati cha upandali ntuwabwate chiti mkuru Nairobi chitimu chiarengo ororo cha Motcom cha Kisumu-Posta yani Kisumu-Posta chiarengo abo kineli chonsika mwancho morigereri ono mogano ye Sammy Omote ate abunenga kiye miaka yaye 1990 tumekange chiri buibereiga no mosero kwa osere timu ya Shabana ne chitimu chinde ao asorongo rwagusi otebuna gwetiro bwaki bwaye bwenkoyo nanyate koko soli mono nama tumuga no monge gori enkoyo ya gusi ne bintu binde birivente bikorekane na gukinie enkoyo ya idokole tetenda somo timoko mwaka igo senyora matangase elimo abereiga tukone nsemo ya kabere tende kwa manya mange goro ya Sammy ne bengeri bya igoro enkoyo ya gusi Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Umubugani Camel Park nigo wariganiriye umujyi munene bw'abana ukurukwa Kids Fest Talent Search First Edition kitariki kianda ni kitariki 10 umutinyukane abana nigo barahameraniye ase CHIGOSORI-A kugendi ubwato bwa kontimbu tag of war musiku musenkori kuragira bwangu gotenga gotera egosori-A suika wari guata chibalun gosoi gunime na kuminyoka wakati penalty chumupira bwenkoyo negosori-A badminton na boiho nerie ya hula hoop abanyangira bonene kuburugungu bwogusi no barabagokye ababuiri nigo baraigwebye gwabuna t-shirt amaburi ibintu byogosomera neji medals ababuiri 10 kurwa chinsemo cyonse nigo barairwe asitaro ya Masai Mara Riki umwana wobono ikiagiro kwirikya nigo kogenderete niji shirinkiri bweyemo so asumutana obo ase www.camelpark.com guse reservations at camelpark.com guse wakesimi asinamba noti isano na ibere eyemonye isano nemo isano kianda inye guse noti isano na ibere isano isano nemo isano kianda inye guse noti isano na ibere isano nemo isano na ibere maragatano inye umuyiga o Kids Fest Talent Search First Edition umwana utamocha Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogongorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na Boigochinsemo-gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari yo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chenyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kirwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU
mbagwate ensemo y'okurigeria emechando ya maino MCH dialysis cancer care ase bagukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba y'okobara gose theater eduka yokonia mariogo ejunende manyikanite buni pharmacy naboigo na se bakurwaria n'abantu bagwata omuchando bw'obongo gose mental health nigo bakurwa obukoreri bw'ebirenko by'igoro biria bya ISO nkwanchira bale obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amonichi insurance chinde chinyinge naboko batarera ime y'omuchukisi ase bara ya Hospital Road angene skuru y'okwegeria obubwenia ya KMTC gosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Omwanchi obolete kusangana na Sammy Ondabu Omote ukagosore timu ya Shabana na timu chenda sorongo rwagusi okosangana ito omugano yevuye nkoyo neberengeri byaye ekikera akorgo kinie nkoyo ya usi na Kenya sobwagale andake turenda so muti mugongo atebye bikobe kwanyarete koyo moki nebito biri byonse byanyarete gukora ase nkoyo ya ito kore ndenda kinimete imyaka ngosukere nakibono nyarete ko retire ko ruwe nkoyo yeyo ukarubona ko ruwa kuba active player segeti. Okay. Ono kulitaya kwane ekeretwa na ritaya kuru na kuru by that time rende electricity ne yatonyorte engakira moyi tukabutuchigasi tukatenuchigasi etimu ekabuneka yakaki iyo yorengo mwaka 1998 wanegere bintu byabuneka byonsi pinga decide kotikana mangano mpira kai kuchibese cyane kirende ngakire ngwa gutwarenga bese kere electricity yatonyorete ngaiwe bese ngachobole nimba atakabe cyane nakuru nkana ngagore bintu byana ngachakobole obule bakini rende kere nacha kaga gusi teleti kiendege secondary Mr. Peter Kered master ya kiendege akanga school coach school yae iya renge 1999 kere nanya coach team yae chisegi chigacho mupiro yo kairengere ngam agande moigwa isma yango agande moigwa tukatwa nyango next season toranga kitokoba iyere 2000 ndaiko teboli team na watch after ngo kwa ruro noro injaga bagomagwa bicycle kore ndanda kese obwake obwengo yora nanye ko chikosoka basoliki bali unyurete myake eri emikoro nyesorongo rwagusi bali unyurete ndonye bare bone yose baruro bali unyurete bali twarwa kana barabu bali twarwa kana barabu omuntu yo mabuna bono Evan Sinyaliki no ale raitigo arabu tumane goja Evan Shombuna oroya Evan Shondieki engineer arabu tumane gocha abantu buna aba twarwa kana bari insigete okay buna bono ega naro kurugusamyo code chochi atuti egoli kiba yana ya Transcom samyo code moroke Shabana bono iga rengi twangesa Transcom nera gaja gakira Shabana nere nanda gakira Shabana 2 years yere 1988 na 99 bono iga kerenera bona acha aga abuna baba kosoni mai ekora ntu abete top scorer senyi Kenya na irete chibesa chia top scorer ya Kenya Premier bona gwajirongo rwagusi inki kwanyarira gokora bona kere gwachire kubwate byego bire sorongo rwagusi bono gusiga ngendo nakore gasi county yetu ya Nyamira na asokiri abana babiri bagwakira bono chi national Premier League omwana oyo muguru kwekere nacha agayiga my former chairman bono nando ule chairman okurukunga nyauma ekera nga agayiga mangana county ngima inselect abana the best players ego na manyitere akanga se county ngima nkarosha mangana kopa kokakora bana 2012 keranga nkakora ga regional ya Nyanza nkamana gocho abana bana kama gocho rwase Nyamira abana saba kuchi national stock na Mombasa kera tweka Mombasa omwana okurukunga Kirifu Mandera kurubirongo gari arabu tumaye goja Douglas Mukaya umuche koronensa bono wagera Kariobangi Sharks Kirifu yo wagera Mathare United bono iga timu asoete no asoete timu ya Premier League na agenda ichibiti Kirifu na nena irana no twarengana December gaiga abuna bwa bana na rosira se county ya Nyamira andake ati abana abune bagwanyarira goteba nogo kerete enko eto ya gusi bono gento tingo kerete buya mono asinyencho chinga kiecho
oburayi bwali ngo buya bali kumanya muna bono nyoma ga maita abantu bali bamaite ko y'umupira bono gucakirenga kiyo bono rero ebintu birega se nyamira yeito okonyora umuntu ukora umupira baguruje umuntu none umuntu okoni cyombe nero utete kora umupira umuntu okoni chingoko nero utete kora umupira umuntu wagano n'amatoboli nero utete kora umupira bono ekine giye yitira umupira itoga nainde kora chibese nguja chire free kire ward chibese nguja chire sports bake constituency bake county ngima bona abantu bachirarete bakuri chibese cyabana bari akabantu bende ko sokya abana kora ngajigoroshinga ki tiganganse ko select the best players as a county yeto egere ndike chi friend list twagenda friend somewhere twako mupira ugatoni umwana togenda kora kenyingi maseta iyo nta kore friend because abantu chikoji Jones abantu twarwa kumpira na bro bona abuno mpiro werete ase county bono ise kuri ngabona ga nyamira yetu timu deye kwaka kwende lije nene Josby hakuna ngajikobeka ga jet siri ga siasi gacha abantu baro batete kora umpira buna batagete bono ojera usabana nawe gutrainer kaga iga kiendege ga iga bono asingincho ubura yubube burase kochakeraga masindani mpaka ase county Nagiremete no watamarora mangine riri ande konyara gukinia nkoyo yaito andaka yoroche serikali bakibwente abasori buna inuchi veteran venkoyo kurongorwa gusina Kenya ngima gukinia nkoyo yaito bakibwente moyo bono ri bagatubwente koyo uneri tikaba turangeri egere tuikaranse tubadebingo egogera umupira uzigutagete finance chibese utakire tayinga imbusa chibese nchiro ingi bataturangereria tubadebige ndutute toroshiga imikakati tunaki tuchaka umupira urega kera tuwajakira umupira urega abantu bayikaransa tuwaya nona abantu bande kurusiko bato select ya abantu egora nabo baratenga ki umuntu rete ko chora abantu baye egere tuwaya abantu bato select ya abantu bande tera abantu bambikire camp nganze ku train abantu because niko na skills zo mpira ninko leta mangana training ya coaches ni manye tenki kyo mpira egora ni manye tigoro ya soka ni manye tenga nkyo mwaki atagete ngayugo ikira ke wangu igo bone ngendo batoline tekero kipi bale kwanja basuboke chibese nchiro cha sports asete yora ande ngabese site bono chinse jesu ngayibro ngakijoji okora kwanyoro umwana 17 years agwaka premier ya jesu chinse jesu ntugo ntubwati bana baga ekora tiaria bone gente kebege to sumbwete ga se kwende yitoga region yetu ya totebega se county yetu ya Namira njena kwa na se county ya Namira na gusiyengima bale kwanja baturangira abantu bali stakeholders balenge ma former players to ikaranse baturangira ngayikaransa tobaro serie kwende yabo ngaki egente kebente kebege gana etware konyora abantu abaye bagwa kumpira Doro serikali ya nene yanyara kubeka anga abantu buna babo joka denge abali bale ngabakoro nje serikali bente kole chibete ribe du mwenyo irubu ya boronge senko ya Kenya kirumo ntaku cyana maite ndo abwato mote ndo abwato joka denge ndo abwata be serikali ya kode kigesa negete elinde chiveteran chinyo rwe sense ya Kenya bono ga kindo nje murari ngento ndagotebi kindo nje ngambate tiko korabo bani abuno obebe tepi bale kwanja bakorebo kene ngiye cyara gusina egeko era abana ntubwate talent ga abana barabaya bono kwanyira umuntu wagira umpira ganga ganto gajaga gusina ga tournament bako mupira kora hoera mwana tamaiti no enkeri iri stadium mesekare mwana tamaiti no embukungu stadium meseka kare kakamega mwana tamaiti no yani no nyeru totebe ruling stadium nyeri mwana takamaiti kinuru stadium nini meru mwana tamanyeti machako stadium mwana tamanyeti yani mpira weransa wanja totali abana kora tuwaki abantu abachi Premier League because abantu bawaka Premier League na abana bali abamura bali kabira buna abatubwate isikata inga n'umuntu ndo gacomere wose n'igicuma kete na ama fitness masohesi nkwara ayebiko murari nkwara umpira gara tuandaga amate soni nkwara umupira mnugwa kugari soni awendo orichione na macho yako abana ntubwate gachitani zirake no national team Wanchomolero yamekaenda vuna Sammy Ondabu gatia vakosoli vale kosori tibia Shabana miakeli mekoro gente korwa marora yego kini enko ya itokore meteli voli abange bagane titunya ali kubuli asege kale kenkeli vuna Shabana yavona Shabana eli enkoro no tena Shabana yavona igatobwate revoniga Shabana eli enkoro na yabona iga Shabana yabona iga abakimbaro Shabana eli ite enkoro abakintu alengo because go tuale kuchitolea na kifeta ilikuwa sawa bono konyoro mwaki ababono iga okonyoro nabora nyoro mwaki bono wakiru mpira maybe tana kolibu musara tana gwakanu okay ngonya baire kwende nga baire gusego linga ki ngonya mugubu chi allowance ngonya mugubu umupira nkwaye muri kibese giti
Bono abako nyanga bone bese injiri wakora ki injiri goiko bono muna bono igana babwete mipira gocha tayari bono iga ego standard ya Shabana bono iga ebinde ibise kwikirana igoro yechibese ngonya twaigwana ni renkonya watori chibese ntu chinga kichiria wabo machoka Fred machoka abantu bare gocha batenga rero twarure gango eneri bwishini chinga kichiria okay abantu bare kubutokerororo umupira bagura chibese no chikora teki no chire chi promise njiro chikuru chi promise tari wikirana bono igo Shabana babibwana tekwimuka buneri bono asengejo leadership ni rairense Nki ya ruti kibantake chenchigu Shabana National Super League yaso ime ya Kenya Premier League. Nki kibantake chenchigu. Ege ndo kibantake chenchigu nekega. Chibe ya sento bwate kagusi. Management. Abantu mbaro batete ko soachi team. Mnabono. Ndo bwate umuntu oyo mogayiga. Bale kuwanja Shabana ngabono Charles Birundu. Sobo ganke umbwirega. Abantu bali babwate damu ile damu ya soka. Bale kole tugase team eyo. Iko yare ko soeri mambi. Tota kuna kusaba kende yonse botaraira mambi tokoranete ego raba kibaro robono iga mbali ba minute kwa mpira Premier League igo mbiyere tene ndo cha Shabana ye robono iga ese kubwa tubia wikechereke kwa mgertu arenge pakeiko to chiko koleranda kaya marora wigore nko ya gusi kikira korigo chimotuka egesa kya gusi nkebwe so bakibwe yonkere ki utumike kamereri bono njege ndo nale korora kuchimotu ege ndo kyara ko borora se bono iga abara ibono tuji kochora bono iga mna bono tuji kwenda kochora abara ibu chimutu abono iga bale kuwanja batorangeri bune intu bali machine ya players ekera batorangeri toruo to chibese nchiro tuanse korosi abana baito tuanse kutuka abana baito tuanse kubatuke kapikosi finance nereragere egere torosi abana baito lakini ngonya tuji kogenda enga gimna turi no tuji kwenda nto konyora bana bawo kwaka mpira uchimutu because tutandira kurara tu anga rora no ngoli maye ebwate baka chichunia ebwate baka chi talent kurunse ga abana bwate under 14 under 12 under 14 under 17 under 20 bono na kiyo konyora goli maye bwata no ena rambi stasi kungaba garebo kabaroro asingencho yake gora mashindani iko bayikita abantu kuruo bono bari barusi kuruo ro bayira Nairobi babeke academy bono ntuga iganjike ntunare kusaba iko morali bale kuwanja muna tujigwanda bono na tujigwanda ke pindi ekende inje nare kusaba ga sinyamira yetu ego ntubwate sub county etochora abantu cho visos ntubwate county tochore to tigabaturangeri buna intu batige oboinche egera toroshi umupira because abantu abona bagora abona ne county ba fini abone secretary de mbamanyeti ngibana kuibisira de tubange ibintu naporo tubwateri yanda ngakito konya abana baito ase gusi ego ero mpiro uri gusiga mwenyo no cyabage ko muri munaciyaga kire babucuni ati maite sibaga kare bakabona angana abantu bagutwagira umpira gojimutu nje nare gusabayiga tuwale kuwanja nasaba gusibonsi pitotigo boinje egera tokore ibintu muna bitakire ego tuware konya abana baito ase gusi egera baji gojimutu baji konya kimaisha ambe yapana singi kwa twale na itu aigese taseni kia Ndizi TV tutwale ngakena ndenja le kutalira ndo wenda tutebia mange gusato tutalira se studio amina mbia mono mwancho molira nara mange twanyalire kwe mani na Sammy Omote korwa sensime ya kiendege me county ya Nyamira Kemera ward wento gotebiriria ndalia igoro gokinie nkoyo ya orogongo rwagusi aba sasa bira abwata anniversary kali aba bwata anniversary CHIGOSORI kunyara gweso kira goika aba gosori yange na kone kibuna chibesa CHIGOSORI weka kira stage bwente goikira neri ni cyane gusira ebiyo kwa bune bi nekiengencho mono bali bagakire nkoye myake mekoro bali mukenda muna chi veteran banyara kwiba be kwa sobura ida baba bwatania senko yaito erinde batavinka itu arure nkaitole na nkaitora nyare koenda wekerenga kiende memoro bali bwe CHIGOSORI buna botambere italiane ndemo Steven Captain 001